Agus cad a tharlaíonn nuair a bhíonn tunta an? Bhíonn tú ag dul na núsas ná. Sláim bí a iad orhún as an mór agus bhí sé uafáach. Bhí me tí. Dúirt má bham am ní an orlóir. Bhí ar lí mar sin? Yeah. Cad a éitheann tú ag kosher? Well, bhí sé má kosher cúpla lá an ceapam agus du mé caca, Rice Krispie buns le chocolate agus jellies agus smarties. Conas mar a gléas a cairn don ihe? Creeper nuair éigen? Níl is go ach níl sé creeper. A cad faoi Alex mar sin? Pelador? Cén Pelador ceapan tú? Kane? Harry Kane? Was sé sin fear Alex? Yeah.